Must get the tissue paper now. Okay, no problem. Ah, come on now. Ola, come. Come, sister. Come, brother. Yeah. Come, boy. Ela, the toilet roll, man. Okay, toilet roll. Come. Tissue paper. Baby, dey o. Na ya khian ni sani. Unu wa dẹ? Ọkpa, ọkpa. Ini igho nọ? 50 naira. Okay. Ivbi wẹ na hin? Ivbi wa nọ. So, rhie vbe ni ra biọn. Vbe, mu vbe ye rẹ. Okay. Come, brother. Ọma, sister. U ma de mi ọvbe vbe. O, abi tu aja mẹ? Ẹdọ vbe. Ọma o. Come, brother. Ọma, sister. Come, brother. Sister, come. Bye, sir. Mẹ wa enjoy wẹ kakabọ. Ọ ma ye vbọ sẹ wẹ ni. Ọ wa lele wẹ a rre bed. Ẹ mẹ ti tọn, ẹ vbe give wẹ new style. Ọ wa rre evba na ẹrọ nọ wu. Enu wẹ ye, I enjoy having you on bed. Enu wẹ ta na. Oh, yeah. Oh my God. Ah, ere ne wa burst. Wow. Wa salo. Nice one. For real. Going, this time mi amu lele na. Ọ mẹ lẹ gogo. Ooh. Wẹ miẹn vbe gogo. Oh, yeah. You don't trust me. I believe you. Yeah, carry well. Carry well. Let's see. Arre, wa yin kpẹkpẹkpẹ. Ani ghi. Wa sister. Kọ. No. Sister, kọ. Kọ, sister. Bohia. Yo. Kọ. Ka rhie rre vbọ? Ah, o ma, ayọn ne imẹ wan. Ẹ ghi te na mia. Ne ọ wa koli ne ọ rrọọ ni brand mwẹ ni. Ọko. Ọko ekoli. Ọ wa ko. Ọga wa nọ. Sister. Lare hàn mi na. Mẹ siga. Lare ọkpa mi. Mẹ ya de gbeji. Vbe na tua gbe. Tẹte o. Ba gẹgẹ, sẹ, sẹgẹ, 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 sẹgẹ. Miẹn. Ẹ, sana mẹ. Ya vbe miẹn. Miẹn. Kọ. Yo. Ya sẹ fẹ ya lórí gbọdọ ya. Ire mọ. Sana wẹ na vbe ma, eh? Ẹ ma, ẹ ma ne do kun mẹ do bi nu. Ẹ worry. Kọ. Mi agbọn rere gbe mẹ. Oh, baby. Baby. Now my dear, a phone, eh? Yeah, yeah, yeah. Mami phone wẹ? Mami. Wala now. Mi re. Ma, e phone wẹ nọ ya khian. E phone na yo wẹ nọ ya khian. Eh? Abi si ayo wa. Wala na ya ghe na. Mo ti a check. Ẹ ru wa. Ẹ ru wa. Ẹ o. Where you? Man. Look for it. Ti ri le gbe so wa ba. Eya. Efo vbe mwẹ wẹ ne ọ ya khian. U ma miẹn mwẹ. I mean, wẹ na de tissue nọ ba. Wẹ sure ma miẹn. Oh, oh, you dey vani mianmian yi. Ni su wẹ ladian so that we wa check. No problem. All right, baby. La, madam, yi ma fi tikwa. La, efo ni ye wan na ma. Efo. Efo. Ima mi efo, ma sẹ fua ye ma. Eh, o, efo lele mwẹ sẹ ma nia. Oh, brother, ima mi efo, ma sẹ fua ye ma. Efo. Igho kpẹ kan rhie mẹ vbe ude ni nẹ. Eh, o, efo, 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 efo lele mwẹ sẹ ma. Sister, la rhie efo mwẹ mẹ, efo i ka efo. La efo nọ, la efo. Ẹ mọ te wẹ ta mẹ na, efo ere ma, ima mi efo vbe ma, uma mi efo ye ma. Ya, a wa vbe gie ne ọ gba gberra abọ na gu mwẹ dee. Ima mi efo, ima mi efo, ima sẹ fua ye ma, brother. Igho kpẹ kan rhie mẹ, ima mi efo. Eh, o, eh, o, i rhie efo ye mẹ, efo lele mwẹ sẹ ma. Efo ma lele. Ani sister na kpẹ kan rhie emwa na sin. Efo, ẹ sure galẹse, galẹse. Efo, la efo. Ẹrọ, u ma la wẹ sister na, imẹ vbe kie sister na sin. Ọma, ọma. I gha mu egbe fun ni, eh? Wa gualọ ẹre mẹ. Meanwhile, la ọse. Ya mẹ tin call you. Wa like the way ne gbe wẹ ya wa ye. Ọna wẹ na mu phone for now, the one ya call me. I worry, I the phone, we no say you go na, eh. Eh? La, carry bill baro mẹ nẹ. Eh, a ke do tọ ghe phone nọ. Ẹghe, ọ ghi efo. Ni ebe baro mẹ, ọwẹ vbe tọ. Ide ni rhie nuẹn, customer ru onu ahu mẹ. Ah, ẹ mọ nọ na se fua, ọ wẹ ma na se fua. Area na wẹ ya. Miẹn. La, eh? Your number. 081. 59. 68. 79. 62. Wa tọ. Unu ọgọ wẹ wọn na. Sister Gunmẹ ka tẹ, unu ọgọ, ọ ghe a nọ. Ọ ghe a, Eni wo nọ? Seven. Ọ ghe a, Esigene. Esigene. Ọ na 980. Ẹ ye rhie ọkpa ba ẹ, ẹ? Okay, ọkpa. Miẹn, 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 miẹn. Koyo. Yes, yes, sir. Ipa gẹ wẹ nọ, problem rọ, ẹ? Kọ. That's it. Ah, yeah. That's it, ẹ? Ọmọ o, no pimples. Ah, wẹ irẹn vbe se fua ẹre, ẹ ma nọ se fua ẹre yi. Ah, ọ vbe bẹghe okhuo na, wẹ vbe rre okhuo. Ọ vbe mu gberra mwa na ban o. Ah, evba nọ na mu efo, etọ nọ rhie efo na nọ, ma ọ do a mu. Yes, sir. Ma ka mẹ ka efo. Uyigue. Vbọ sunu vbọ? Wẹ ye mwẹ wan. Wẹ ma de ta kue wa na lẹga, ọni ma rhie ma wẹ ọmwa rhọkpa rre owa. Ne dia de, I wa call number ghe yo, ọ yo ẹ pick. Ẹ na wẹ ne I te wa do gualọ. Wa call ẹ mu phone. Okhuo mẹ gha mu phone okpia, ẹ kene uwẹ Korea nẹ. Iya. Ọ wa rhia vberriọ, a ma rrọọ ẹvbo otọ. Ẹ ma easy na. I said, ọtẹn mwẹ sẹtin vbe sẹ mwẹ rae. I wẹ ne wa te do ma rẹn wẹ, ẹvbo ọmọ ẹvbo ọkpa ma i gha khian wẹ, ọ na miẹn vbe owa loko, ọ na wu ukpọn na wa mose. Wẹ ne wa do miẹn like, te wẹ ne wa do ya surprise wẹ, iye dọ. Okpia. Okpia wa gbe. Wẹ sẹ tẹn mẹ. Ọga okpia. Wẹ sẹ. Ẹwẹ 550 dia hin Oselu market. Ẹ o, kwa market na dọ na. Ọ ma gberra 550. 600 yan khian. 600. Ya vbe mu wẹ ru nian. Ko yọ, u dẹ wọ ọgbọn. Wẹ sẹ tẹn. A de mi ọgbọn, yọ gele fifi ọmwa. Erriọ ye. Uwẹ ẹgbẹ wa wa rọ mẹ ya si ya khuẹ. Wẹ sẹ. Ko yọ, obẹ ru. Adekpa. Oh, baby. What's up? Ah, èmi, àwa ma. Ọwọ́ kan kọ ya. Yo. Ah. But they okay? Yeah, I'm very fine. Why they okay? Like, what's on the phone where I've been trying to call you? Ọni, phone mwẹ, I ke gualọ for like 4 days now. I ma miẹn, I ma ke nọ na wi. Gualọ owa na ya nẹ. Owa, to ladian owa. That I don't really know. Mẹ te tell them that ladian later, I retrieve line mwẹ, then I gualọ one small phone, I. What, how come? Why you lost the phone where? Babe, that I don't really know. Owa na, ọ kherhe ke ni mu agana ni turn upside down. I ma ke nọ, I ma ke na mu wi. But it's not here. An iPhone. Ah, baby. Phone mwẹ na hin na, wa na miẹn yi. Eni ye rhie mẹ. Eni ye? Ọ sẹ ne eni ye. How come eni ye da mi phone mwẹ? Wa kẹkẹ ne mi a nọ, wa. Abi gẹ ni to ira? De tọ ra. Ọ ra na rhie phone mẹ ni rhie gue. Oh, eni ye. How come? Abi ẹdẹ ne iran vbe ogbẹ wi so wa wọn na rhie phone? Iran vbe ogbẹ wi sẹ ma, and you didn't tell me. Iran sẹ ma na vbe ẹdẹ iran na do tuọ rẹ. Avbe do nana. Eh? Always enjoy having fun with you. Yeah. Ọmọ ye wọ sẹ wẹ ni. Ọ wa lovbiẹ. Everything turn, everything with style no more. Like you, you keep it style. We change the style, you know. Don't trust him. Maybe me as it. No, instead me, I'm Eric Koko. Wow. We try. Let's go inside. Nogie, vbene. Nogie, the nonsense nọ na hin. But set up na him, him understand. Set. Oh. Oh, Nogie, only meaning where me set you where you brag you can never say engineer. What is here? I made the bet. Emi wẹ done. My love. I love you. U dey okay? Well. Abi tell me gbe piripiri you are. Me love you. When you are your love. Nogie u. Baba kara na shave, but wetin me dey like dead body wey bed. Eh, oh? This time ni my moon, when me go na me die first. No, na, baby. Oh, me turn ugbe be bed, but when you were, ni suffer. What on? Ni ka wu ne a Nogie u. Eh? Ware, ware, ware. I vbe tama ugbẹn so, Nogie uwẹ rre na mẹ mẹ rre. Ugbẹn ikele moto ya rre odẹ. Wa wẹ ni u. Eh? Wẹ, I mean, a new phone since I met you. Ah, igbe wo ya, I bu ẹse na. Ah, abi ti a yan mu my relationship with my area. But my relationship in Yana. Are you sure that's my voice? And that voice wẹ. Mẹ igbe ne ra ni jo, a ni te family meeting na kpẹ. No, na. Nogie u. Nogie u. U gba style gogo. Darling. Ai, darling wẹ. Mẹ. Wẹ ṣe te ava nu gbe piripiri you wa. Oh, my Lord. Mẹ darling wẹ. No problem. You hear from me. Baby. Baby, fún èmi náà. Ọfọ wa sàn mẹ. Ha! Chei, iye gẹ na gbe mwẹ wa o, I na fún èmi. Ọ na set up in there. Vbọ sunu na? Isha, ọmọ wa tie wẹ nu. Since I was in Maguire. Eh? Oye. Oye se. Ọtẹn te unu ni tie gbe. Ọtẹn. Iti ọtẹn mwẹ nọ. Sorry. Ẹ o, Uyigue, ẹre uwẹ na, emwi rrọọ, wẹ ye mwẹ wan. Ẹn? Emwi ma nẹ bi. Ọ ma sha. Mwẹ do wo obọ mwẹ kẹ yi, gha tie ẹre nọ. Ẹhẹn, erriọ ma wẹ. Wẹ sẹ tẹ. Àwọn tama mi wà ní màmá. Wẹ sẹ. Deno ẹsẹ ti wẹ vbe shu. Te mo pa ni. Erriọ ye ne gele wọn dẹ nọ ma. Wẹ sẹ. A rhunmwuda okhuo ne ọ mu ose ye eghan, ẹzọ okhuo a jo na sa mẹ. Wẹ ne wa ru mẹ, wa ru mẹ. So, Kọyọ. Wa na miẹn phone. Kọyọ, iye bo khian. Wa na miẹn phone. U na khian, u khian rre. Iye. Tota. Ni tota mọ, ni tota. Ye nọ koko mọ tota. Wa na miẹn phone. Ẹ ya ye Uyigue vbe rhie phone nuẹn ni. Ao, God forbid. Ao, Uyigue. Iye, ude ne u gha bu mwẹ re, nẹdẹrriọ. Ude ni, ọ rhie phone na rre. Dọghe nọ khin, mẹ mu ta. Okpia ọkpa de phone na mẹ. Wa de phone na. I ma tama wẹ. I ma tama wẹ. I tama wẹ, ọ ka ba ni, ọ ma si ọkpa ne uwa rẹn gbe. Wa oke ọkpa yi. Uzọla na wa ẹ ma wẹ rẹn gbe. Uzọla na họn ye. Uzọla na wa họn na. I ma tama wẹ. I tama wẹ, I na wẹ egbe ite ye, ọ wẹ kere ugbo. U ta nẹ yi. Ghe nian. Abẹghe ẹre. Ghe mwẹ yi. U na te khian ya mu uhunmwu ẹbọn wan vbe obọ Uyigue ne ọ mama. Ẹmwẹ mwẹ nọ a ye. I na wa Uyigue. I ma fian o. Akhuegbe ikhuo ọrhuan khian, a wẹ ne ọ miẹn egbe ne ọ ya miẹn wẹ ẹse. Iye wẹ ẹse. Wẹ vbe zẹ vbe lu efun. Uyigue, ne ihunmwu ne emwa o. Iye esu ni ni wan na, ma gua esu ni ni. Ah. Akpọn Osanobua. Akpọn Osanobua. Sorry. Ah. Sorry. Uyigue nẹ. Uyigue. Ah, Uyigue. Ẹvbo mẹ vbe Uyigue. Uyigue nẹ mẹ sọ. Iye. Ẹvbo mẹ a khian te mo ya gbe. Iye sia e. Ya gbe, ya ya. Tota na. Ah, wẹ tota. Wẹ sia mẹ ikpẹn bọ na. Ẹ si mẹ ya hẹ san rẹ. Ata. Wa Uyigue, ah, Uyigue. Ọ rhie ba ye, okay, Uyigue nẹ mẹ wẹ. Ah, sorry. Okay. Yan Iye. Daji, wa ghẹ e de. I te wẹ tobọ mwẹ do kpẹ. Iye sia mẹ. Uyigue vberriọ, ọ wa do rhie ọhun fua. Wa ya piọn na hẹ na. Wẹ na do mu mwẹ foto gbe. Hey! Only try there. So, ọ gie ọtẹn mwẹ ne ọ do tie mwẹ rre. So, I ma understand. Imẹ khian mu wẹ dede, but na wẹ hold it. Yes, hold it right there. Erriọ ọse mwẹ khama mwẹ wa ya zẹ ebo ni. U ya do wu kankan ju ẹnẹ. Ọni a hu kankan gbe wọn. Eh? A wa yan wẹ sẹ do na bẹghe mwẹ wẹ mẹ hold it right there. Ighẹ ọse mẹ ọ khama mẹ wẹ ebo ni, I ya zọ. Ọwọ ma khian da ọ, u tama wẹ, hold it right there. A dọlọ egbe gba nọ sẹ wẹ ni, nọ khian mu sorrow in my love. Wọ lọghọ sẹ wẹ ni. Ogun gbe love. Love ikhue nian. E love igbiki. E love ne ọ gberra osude vbe iye osude. Ẹ fire yan ma la, ẹ vu yan ma la, bu wẹ ma họn. Okore o. Sọ ẹ. Ẹ sọ ẹ mẹ. Wa mu nini mẹ a. Mo wẹ nọ 20. Ire wẹ nọ 20 wẹ rre wẹ ire ma. Ire wẹ ke material ni. Ma no ma stroll wẹ na. Ogun gbe strolling. Ai strolling. Guy, girl na ọka o, girl na okiekie, ne ọ wegbe tue ni mwẹ, ẹ wegbe tie ni mwẹ, ẹ wegbe gualọ mwẹ rrie owa. Sorry. Sọ ọkọ. Wọn, u gha wegbe danmwẹ. Enu rhie miẹn, u ya wegbe ya fẹ. Ọ ye. Ọkọ dudu. Sorry. Waka you. Waka me. Sorry. Yes. Waka me, sorry. Erika. Ah, uyinmwẹ na ni ju ẹ wa gu ẹ ne ọ ma na gu wọdọ. Bọ vbe rhie obọ lele. Waka me, sorry me. Iye ni. So ni 200, 300 rhie unu ẹ. Uwẹ waste vberriọ. Sorry. I gele mina miẹn unu dẹ. Uhunmwu ya na bi khian. Ijuẹ i sẹtin mu wẹ rhie obọ mwẹ. Ijuẹ i sẹtin mu wẹ rhie obọ wẹ. Irẹn ghi juẹ ne a rere wu. Uhunmwu ni ẹ ghi bi vberriọ vbe imina. Ah, sorry. Wa miẹn di ijuẹ ni ne ọ yọ wẹ ke, di ijuẹ ma wu yọ ma o. Ijuẹ a wu yọ ma o ne, I do sẹ otọ, wa miẹn ọẹn. Emwi ne ọ fifi wẹ ni ma rẹn. U jere wẹ 200 rhie enu ẹ, a wẹ na ka, ọ bi su. So, a na si si ni nọ wa ni. Mẹ wẹ nuẹn, u wa bẹ viọ mẹ nian. Wa ẹghẹ mẹ wẹ iro, u bẹ viọ mẹ, u bẹ viọ mẹ. Waka me. Iye dan biẹ ọmọ erriọ vbe ye a? Iye dan biẹ ọmọ erriọ vbe ye a? Ọ na ju owa ru, owa ọdọ, ọ ma tọ vbọ. Ọ disẹ, avbe iyuẹ ya yin, nọkpa ne ọ gua abọ, ne ọ dia abọ ya ma rrọọ. Erriọ ọ biẹlẹ ọmọ uwa lele, ọ disẹ ni. Wa! Wa ka mi sọ ẹ, wa ka mi. Wa ka mi. Mẹ ne ọ ka rhie 200 nuẹn, wa ka mi. A na che si ne wa ba ba nọ ẹbiọ. Wa mi iyuẹ ni dọ ma wu. Mẹ ọ ye do sẹ otọ. Mẹ ọ ye do sẹ otọ, ẹgbẹdẹ wẹ ọkpa na gbe yọ. I ma miẹn, I wẹ na mu mẹ mwẹ. A gbe ye ẹko iyuẹ ni. Wa miẹn. Ọnii mwẹ na, akhuẹ. Ọ mwẹ kini rre vbe na. A mẹ gbe akhuẹ worry, mẹ promise wẹ, I will treat you fine. Ya make sure we dey okay, as in, e treatment mẹ a rhie ne wa akhuẹ sef, it will be a surprise. Bye, bye, bye. Okay, bye bye. Oh, o dress ni. Eh, mo gbe nẹ. Wow, I really enjoyed it. Anyway, yeah, transport ni wa mi bẹ. Wa mẹ nẹ. Ẹ wẹ rẹ mẹ nẹ. 1000 naira. Ya ya wu. Transport 1000 naira. Even if I like motor, I will send account me, account wẹ gu mẹ ni gu mẹ transfer. Mi send account mi. Ewẹ lẹ rọ, wẹ wa transfer nẹ ni. Ibi ya we transfer mi ni. Hey. Uwẹ o wẹ again na ti me lala. Ikhiọmẹnẹ. I'm aware, I can see. You can see. So for that reason, why do you go with me? Egi omu, you go with me now. Eh, you cash the one now. Wẹ wẹ cashless society, eh, ma ye. Send account wẹ mẹ, mo gu transfer mi. So you go that account? Eh, big boy ni. I will send them a transfer. Ah. Feel that way, if you want you. We go that account. We transfer igho ni mẹ. Ebi mi a do return phone wa. Yeah, we transfer. Phone ya we transfer. Phone ya we transfer. Eh. So mo gbo wa we ne transfer ni mẹ. But if we are transfer, we network must well feel. We send them, later you transfer igho ni. Eni di na ya send them, we wa transfer of me, we wa. So when so I transfer na gero, we waste time, we ki yo ni ri. Okay, my man, anyway. Awo, we wa awe obo me were ige code we mo we for. The bank number. What is it? First Bank. Uwu bua ni kẹlẹ wa ta na fi. Iwẹ da nọ mu ẹko nọ. Ẹ gi wan mu igbo, igbo ẹ tama mwẹ, tama mwẹ. Ye. Ọ sẹ vbe ne ọ de phone mẹ ni, ọ wẹ yọ. Ne uwẹ de phone? Ọ wẹ yọ. Ne ọ de phone na nu? Eh. Ọ mu ẹko nu? Eh, ye. Ọ na mu wẹ. Ọ mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Ọ mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Egie nọ. Egie nọ, egie nọ khua nọ o, ohan mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o, wa ghọghọ. Eh? Agbọn ma ma ni. Gọe, wa wẹ tie fo, wi khama ẹwu wan, u tama ẹnẹ. Yọ ma gu mwẹ khama ẹwu wan. Tama ẹ, tama ẹ. Do ma gu khama ẹ, khama ẹ ghi tie nọ do miẹn. Na make na plan me marriage. Marriage. Ye, ukpẹdẹ fo ẹ ye na. Enọmba ghẹ yo. Phone ghẹ yo, wa try, a try, ọ yo network nọ, wa ghe rinmwian ukpa area, ma mobọ miẹn ukpa vberriọ. Mọ, ọ yo nẹ, khama ẹ ghi tie ẹre. Wa ghọghọ wẹ na, igbo ẹ do ha muẹn. Ohan mwẹ gha la yun sẹrre, egiaye o. Ohan mwẹ gha la yun sẹrre. Ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ẹ vbe owa ọkpa vbe tie, I vbe tie ovbi iye ne imẹ sin ukpogieva. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ovbi iye ne I sin ukpogieva nọ wẹ, ọtẹn mwẹ nekede ne ọ kakabọ wa mwẹ ẹvbo. I na wẹ, ọkpa kpẹ ko lo imẹ o, ọ kẹkẹ ne wa rre vbe na ne ọ gun vbe a rre emwa. Wa vbe tama iran nẹ? I tama ẹgbẹ mwẹ ni bun wẹ so wa. Wẹ si, wẹ si. Ẹ, wẹ fianfian. Kọ mi nẹ gia fianfian. Wa tama unu ya de phone yẹn. Wẹ ma vbe zẹ ye, ma wa ye mwẹ. Idẹghẹ, idẹghẹ, wẹ si. Kọ mi mwẹ. Nzaba deba wẹ. Na do zi marriage. Ẹvbo na mu iku ẹ, de sọnni a de a gha mu o. Wọta. Sunny Ade. Mommy. Eh, ovbi iye mwẹ, ovbi iye mwẹ. Ilabogun. Ya o. Come on, me. Ah, honey. Wa wẹ ma. Mẹ sẹ ka do gie ovbi iye mwẹ na ma wẹ a. Wa ya ti yẹn ma wa. Wọn ya. Iya. Mommy. Wa rhie awọ via, viẹ vberriọ awọ via, wa ya awọ via. A i wa de vbe odẹ igbinọ via. A i wa viẹ vbe ya na ya awọ via wa inẹ. Mommy, na wa khama wa, ọni mwẹ na ni gha khama wẹ, na gie ọsẹ mwẹ ni gha gie ma wẹ. I na wẹ, i wa do a la wẹ, la, i wa do a service mẹ. U ta nẹ, mommy. Iyẹn nọ yan, ma khama mwẹ wa do mi ye mwẹ a, honey. Wa iyẹn nọ mudia. Wẹ sẹ. Dene honey. Ẹ na honey. Ija. Ọdafẹn sẹ ne ọ mu ẹko nọ sẹ ne u rhunmwuda ẹtin wẹ ne a dee. Ẹ na. Ẹsẹ, oyi wẹ. Vi mẹ. Ọdafẹn rẹn. Ọ ma yayi, mommy. Ẹ rhunmwuda ẹtin wẹ, na wẹ na do te mwẹ na ya wẹ marriage yẹ, ọ mu ẹko nọ sẹ. Ah. Ọni, iwinna sunu. Ọ gie ẹmwata gele nọ anọ. I na wọ mwẹ igho, I na wọ mwẹ igho, tama ẹghọ mwẹ igho ni. A wọ mwẹ igho fe. Nọ gie ẹmwata gele na hia. I da nọ vbe dẹrriọ. Amata. Mommy, igho ni ne uwẹ wa ka nọ lo ni igho mwẹ nọ. It's my money. Igho mwẹ lo, vbene uwa miẹn na. Igho ni nọ lo ni, igho mwẹ ya. Vbene ọ wa ye na, ne ọ yọ okotọ o, ne ọ yọ okodukhun o, ibata o, oyi, evba khuẹ vbene ọ wa ye na, mẹ ọ build ẹre vbenian na, mẹ ọ ya khian ne mose mose vbenian na. Hey, Enogie has finished. Hey! Iye. Enogie gbe oghian mwẹ. Iye. Baba. Sika mwẹ wa liku wa la mwẹ mwẹ. Ọna ebo tie from Frapa to Faja. Iwẹ mwẹ ma sẹ vbe ya hiọn. Ọni rhie ma wẹ wọ yan moto na. Moto mwẹ nọ. Moto na. Imoto mwẹ nọ. Oh. So, ọna wẹ dua, okay. O wẹ wẹ nẹ dẹnẹ na. Ọ vẹ nẹ. Ọni. Iye, umi ogie. Iye. No, no, no. Uyi gue khian gie mwẹ. Umi ogie, umi ozan. Enogie. Ọni rhie ma wẹ, wẹ a vbe li mẹ nẹ. U vbe bu ovbi ovbi iye mwẹ do vbe do la ẹre. Ọ wa mi. Wa i lo bẹrẹ ọmwa vbe ọghọ, ne ọ lo bi iye ọmwa vbe ọghẹ. Ẹ wo! Ọ wa mi zigha, a ghi le ru nọ mwẹ mwẹ. Mummy, okpia na wa kẹkẹ na wa gba yọ tọ mwẹ na gba. Ẹsọ ẹhọn na o. I am going to show you. Ẹsọ ẹhọn na o. Ẹsọ ẹhọn na o. Iwẹ mwẹ ma sẹ vbe ya yọ o, avbe mẹ o. Avbe mẹ. Monica, who you are?